Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison. For successful comprehensive exam in theology, pray Febic Bowak, OSA, Fray Albert Junior Bartiana, OSA, Fray Ronel Dogon, OSA, Fray Kate Lawrence Ermac, OSA, Fray Eugenio Reserva, OSA, Fray Albert Benedict Soliman, OSA, Fray Jules Van Almenes, OSA. Healing, Father Maria Nitoy Malyari, Tomasito Bautista, Bel Trinidad at Domingo Gosun. Wedding anniversary, Mr. and Mrs. Rodriguez. Birthday thanksgiving da di Remedios Manalang, Erwin Nieto, Monet Macalino, Esmer Suba, May Enriquez, Francisca Rodriguez, Arcel Borja, Monico Nicdao. Pasalamat, Vicky Macabali. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Marcelino, Father Marius, Father Elmer, Lolita, Lucas, Juan, Ana, Abelina, Joseph, Bernie, Pasita Portides, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Consuelo, Leonor, at Fernando. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Iti ing aldo kewanan ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu, meko keni samba tamu king Ginu, malaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian itaun tamu. Iti ing aldo kewanan ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. The day after na ning dalu balen, ne. Biglang metamle, ne. Pero makanyan man, ngana pin kaybat ning nanung malalyari, pung okasyun, sukat misundu ya pa rin ing bie, mibalik king normal. At batang maging abe-abe, karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie pamikatagun king pangakomberti ring pinili mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitubud king talasaup kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pakilala kekami king kasalanan at king matulid. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makalabe ke sana king paintungul kambe ning kapanayan ning kekaming pamanyubling mie. Uling gewa mu ke ngang anak mu, at binalik mu ing tula ning kekaming kayanakan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Ding memalen ning Filipos, mekiabe la karing liligalig karing apostol. Ding opisyalis, pengapak da ing imalan da, ampo Pablo ampo ri Silas, at lain dong pematbat. Kaybat e mabilang-bilang a batbat ing tinggap da. Kilung do king sukulan, at inutus dang ding guardia ing kandadu nong miasamamas. Kabud tinggap ning guardia ning sukulan ing anti kaniting utus, kilung no king kilub-kiluban a kulungan, at pinosas do pa ring bitis da. Inyang malalam nang bengi, i Pablo at i Silas, menalangin la't daralit king Dios, at ding aliwang preso mekiramdam la. Kabud-abud mikayayun a masikan, minugun yang e mu nanu ing sukulan. Mengabuklat la ngan ding pasbul, at mengapatlud la tanikala ring sablang makasukul. Inyang migising ya ing guardia ning sukulan, at ikit na lang makabuklat ding pasbul, begut ne ing keyang espada, at nasa nang magpakamate, uling bala na memanakas no ring presu. Dapot kinulayut yang masikan i Pedro, ngana, "E mu panasakitan ing kekang sarili, at ike ngan keni." Pepakwa yang sulu ing guardia ning sukulan, at pupulayi yang linub king sukulan, at gagalgal yang siniklod king arapan da ri Pablo at i Silas. Linwal na la king sukulan, kabang nganang kukutang, "Sabian yu kanaku, Ginu, nung nanu ing sukat kung daptan, ba kung miligtas?" Nganang mekibat keya, "Maniwala ka king Ginung Jesus at miligtas ka, at pati na ing mabilug mung pamilya." At penaral da keya at karing katubale na ing amanu na ning Ginu. Keta mung oras a ita, ning kapitangan bengi, linal no ring guardia ring isukulan, at inas no ring karelang sugat, kanita mu rin, mebinyag la, kambe ring sablang katubale na. Kaybat na nita, tiki nong minuli king bale na, at inampangan nong pamangan, ya at ing mabilug nang pamilya. Ila ngan pigsayan da ing pangakumberti ra king Dios. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing gamat mung wanan, niligtas na ku, O Ginu. Ing gamat mung wanan, linigtas na ku, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Ing gamat mung wanan, linigtas na ku, O Ginu. Uling pepakilala mu karing sablang bage a makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ka, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ing gamat mung wanan, linigtas na ku, O Ginu. Niligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tutuparan mu sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan. Ing gamat mung wanan, linigtas na ku, O Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristo a ngeni mibangun neng ibat king kamatayan, kapilan man e ne mate, ing kamatayan ala neng upaya keya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Ngeni munta na ku ketang mitubud kanaku. Metung man kekayu alang mangutang nung nu ku munta. Uling sinabi ku ngeni reting bage, malungkut kayu. Makanyan man sasabian ku kekayu ing katutuan, ikakayap yu ing paglako ku. Uling nung e ku mako, ing Talasaup e ya datang kekayu. Dapot nung mako ku, itubud ke kekayu. At panyatang na, ipakilala na karing tau keti king yatu, nung sanu ing kasalanan, nung isanu ing matulid, at ing kayatulan ning Dios. Tungkul king kasalanan, uling e la meniwala kanaku. Tungkul naman king matulid, uling munta ku king Ibpa, at e yu na ku akit. At tungkul king kayatulan ning Dios, uling miyatulan ne ing pamuntuk ning yatung iti." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a yabak pasibayu kekayu ngan pu. Good morning pu, Among. Biglang menaliwa ing kekatang environment. Pakiramdam keni kekatang parokya ne, istung paglako da deting banal a larawan, ing Dalu Balen 2021. Biglang metamle. Ing pota pung ating makanyan okasyon, alub mu namu e mayari, e. Uling itang sayang babie na, itang grasyang pagkalub na. Pero, ing kay masanting ing paglako. Yang sasabian ning Apung Ginu ngeni keni, ne, makakayap ing kanakung paglako. Ngana. Uling ing e ku mako, e datang ing Talasaup. At keni pin pu istung paglako na ning Dalu Balen, kekatamu, agyang ala no reng banal a larawan, ing likwan na naman, at sana likwan na kekatamu, ya pin ing mekintan lalu't milablab ing lugud. King paglako da, karin tamu abiayan itang tinggap tamung grasya. Itang grasyang mekintal pasibayu ing lugud king Dios at lugud king kaparang tau, king balang metung kekatamu. Kasi ing balang karanasan pu atin yang mayap a pagkalub, e. Atin ing karanasan a makanyan, para kanaku, karanasan ya king Apung Ginu, ating karanasan king Apung Ginu, ala yang aliwang agagawa, nung aliwa ing lalalam lalu ing lugud tamu. Lalung titibe ing kekatang kapanaligan, king sukat ing miral king bie tamu, ya pin ing kayapan, ing katuliran. Keta pung first reading napun, ing metung a babai, Lydia, uling penandaman ing presensya ning Apung Ginu, ampong metagkil ya king pamanaral da ri Pablo ampo i Silas, mekonberti ya, pepabinyag ya. At uling mebinyag ya, ing meging bunga na nini, kipkupan no pa ring misyonero king pibale-bale na. Kipkupan na la. Uling balu nung ala naman tuknangan. Kipkupan na la. At karin la pa tinuknang keta king karela. Siguru bilang kapasalamatan at bilang bunga ning tinggap nang kasalpantayanan, itang lugud at malasakit karening karening talapag-obra na ning Apung Ginu. At keni pung first reading ta naman ngeni, balamu kalupa ne naman. Ita naman ngening itang guardia, kening kulungan, nung nukarin do kilung di Pablo ampo pa i Silas, keni, ne? Uling kabang makakulung la, at magbante ning guardia, biglang minayun, at mengalako la kanu reng kandadu reng kulungan, pati reng tanika la kareng bitis da rening makakulung, abe ro ri Pablo ampo i Silas. Ne, bengi kanita. Anya-anyang ikit na nining guardia ing pakabuklat da reng kulungan, at inisip nang tinakas la reng makakulung, lalu na ri Pablo ampo i Silas. Akma neng magpakamate, siguru. Siyempre, ne, uling yang mabuldyak kareng boss na. Anyang ume neng magpakamate, at abalu nang Pablo na balamu magpakamate ya. Migsalita ya. E la man tinakas, agyang atin nong pamikatagan tumakas. E la tinakas i Pablo ampo i Silas. At metagkil ya lub itang guardia. Atin nang pamikatagan tumakas din, e la pa tinakas. At kanita king, uling metagkil ya lub ing guardia. Mengutang ya kari Pablo ampo, "Nanu pung gawan ku, bakanta miligtas ku?" At ngana, "Maniwala ka kang Jesus, salpantaya ka kaya," ngana. At inaralan de pa't melaus pepabinyag ya, pati reng kayang kayabe king bale. Deng ya pu ing epektu, ing epektu na ning karanasan ning tau king Apung Ginu, king Dios, king amanu ning Apung Ginu. Pepabinyag na pati na reng abe na king bale. At pigtawa na la, tinrit na la ri Pablo ampo i Silas. At ini ping bubungan na dapat ning kekatamung karanasan king Apung Ginu. Itang lalung lalagablab ing kekatang suyu. Siguru pati na king Santa Iglesia. Kalupa ning pepakit da rening adua, i Lydia ampo ining guardia. Sinese do rening talapag-obra ning Apung Ginu, i Pablo ampo i Silas. At kekata pin pu, o yan mu naman, ne, sana reng karanasan tamu king Apung Ginu, lalung magpakintal king lugud tamu, e mu king Dios, kapamilatan ning kekatang debosyon, nune ing suyu tamu king Santa Iglesia. At suyu tamu king kaparang tau. Ngeni pu ing meging kaugalian tamu, reng papabinyag, ne? Kaybat ning binyag, ne? Talagang ugali na ing magtau la o kaya magsaya la, ne? At talagang gagastus la. Deng aliwa, magastus la keng karelang tau, ne? O deng aliwa, magpa-cater la pa. Ne, at asa naman pung kasanting ita. Ne, at sana aintindian da reng sablang magpabinyag ing kabaldugan ning pamagtau ra, kalupa da ri Lydia ampo pa ining guardia keni, a mekomberti king Apung Ginu. Na atin lang tinggap maragul a grasya. Ing grasya ning miyagum la king Apung Ginu. At ngana pin pu ning kekatamung pamuklat a panalangin, itang grasyang maging anak no ning Dios. Ita sana ing sangkan, ne? At ing tinggap a grasya ngeni, sana retang pengari, lalu lang maging malugud king Dios at malugud king Santa Iglesia. Ing suportan de naman ing Santa Iglesia. Nya potang kaya pu, makalungkut ne potang deng pagpabinyag, lalawen deng bayad itang babie da. Ne, at makipagtawaran la pa. Pero potang akit mu ing tau da, astang king kagarbu. Pero potang ing saup da king pisamban, pitingi-tingi re. E re akakit itang kapasalamatan king Apung Ginu at isuporta kareng talapag-obra na. Bali pu, uling masakit pin, ne. Keng milabas a binyag ngeni, kasi dati-rati, at itang aransel system nga tamu, ne. Itang babie lang pe-sponsor. Keng milabas pu, sibukan ku. Ibie da itang buri dang ibie deng magpabinyag. Para kekayu pu, magkanu ing ibie dang saup king Santa Iglesia? Anting kapasalamatan da king Dios, deng magpabinyag? Ne, 100 pesos ing ibie da, ing babie. Halos 100 pesos mu. Tang kayakit mu reng sponsors da, 6, 10, 22. Kaybat ing bie rang saup king pisamban, 100 pesos. Kaybat magtau la pa kanyan. Kaybat ing ibie da, tingi ya mu. Ay, man, ibieng saup para king karelang Santa Iglesia. Pero anyway pu, sana e tayu pin lalaweng makanta itang babie keng pisamban. E ya bayad. Nune kalupa da rening i Lydia, ampo pa itang guardia. Ing maragul dang kapasalamatan king Apung Ginu. E ra pin rigubala nang makananu lang tumbasan itang tinggap dang grasya. At kekatamu, iya mu naman, king binyag, ampo pa potang tatanggap tamung makanyan a karnasan king Apung Ginu. Dapat ing maging bunga na niyan, kalupa da ring adua, Lydia, ampo itang guardia. Lalung mas lalagablab ing lugud tamu king Dios, kapamilatan ning suyu tamu king Santa Iglesia at kaparang tau. Amen. Amen. Ngeni, kekata lang yatad king Apung Ginu ing sabla tamung kayadwanan, itamung sablang pigkaluban nang grasya ning Dios, ing maging anak na, ing mipagkalub kekatamu ing kasalpantayanan. At nga tamung makibat king balang kayadwanan, Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia ning Dios, busta na sanang tarian ne ing Espiritu, at ilipat ning pamaglibak ning yatu, mitmung katapatan na sanang ipasiag ing katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning yatu a makayarap karing tutung maragul a problema, mananu na sanang kapilan man, e ra kakalingwan king i Kristo e yang talapagligtas ning yatu, marap la sana keya at ning Espiritu, balang mipagkaluban sala, ipanalangin ta king Ginu. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para karing taung makayatu, atalastas da sana king ding parti ing pamaglabis king imalan, at aliwa pa, artipisyal lang bage, at misan a aldo, kailangan lang marap king katutuan ning kamatayan, ipanalangin ta king Ginu. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang matda karing kekatang radyu, telebisyon, at tuknang mamasa karing alang laman a lababasan, bang mika panaun makiramdam king Ginu, at king keyang Espiritu magsalita kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Espiritu ning Dios, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tune ka ping mapibabata kekami. Dakal ke pangabalanan karing mangalating bage, at isipan mi ing maragul na ing arapat mi. Ipakit mu sana kekami ing bukud mung ing mapakumbaba at tapat a lugud, ya ing mabibilang at ing tune ulaga. Itubud me sa kekami ing Espiritu mu, ban ituru ne ing dalan. Iti mitmung kababan ming aduan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pagkaluban mu ke sanang tula, kapamilatan dereting misteryo ning kekaming pangakabus. Busan mung ing alang patan at apangadaun na niting sakripisyu, a kapamilatan na mibabayu kami, idala na ke king tulang alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, at ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Nais ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Elmer, Marcelino at Marius, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, King kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ding mikakapatad, masaya tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana king bie keti king yatu, at tairan king alang anggang ligaya niting pamagmasusi mi king kekaming pangayatbus. Iyadan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nung meta na ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu pu, at dakal pung salamat. Mimingat tamu ngan.